На сцену приглашаются глава муниципального района Хангаласский улус Олег Валерьевич Иринеев, Народный депутат Государственного собрания Ил Республики Саха-Якутия Дмитрий Александрович Семенов. Помощник первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева Сергей Валентинович Попов. Тыллаах биир дойдулаахтарым дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторо бу кырдьык муус устар эрдэ чыылара ыар быһыылаан Чаппай сэлиэнньэтигэр биһи Хаҥалас эрэ улууһун буолбакка эрэ бүтүн республиканы дойдуну аймаата. Эпиттэрин курдук ити түбэлтэҕэ Түөрт киһи олоҕо суорума суолунна, онно икки кыра оҕо олохтон туораабыта бу киһиэхэ үс бүк ыарыылаах буолар. Мин этэн туран оттон бу аһымал кэнсиэр акцияҕа бары кэлэн кыттыыны олорор дьоҥҥо барыгытыгар улуус дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан улуус нэһилиэнньэтин аатыттан Бу туора туппакка бары киһиэхэ күүс-көмө буола кэлбиккитигэр барҕа махталбын биллэрэн этэ. Билигин тон республика араас муннуктарыттан Хаҥалас улууһугар бу баһаартан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмө киирэ турар, ону кыратык иһитиннэрэр эбит буоллахха, бүгүҥҥү күҥҥэ уопсай ити арыллыбыт счетка 5 400 000 курдук солкуобай харчы киирдэ. Ону таһынан бу республика салалтата, ол эбэтэр Ил Дархан дьаһалынан бу баһаартан эмсэҕэлээбит дьон эмиэ резервнэй фондаттан сэттээх үп көрүллэр. Ону таһынан дьиэ-уот тутуутугар диэн билигин оттон биһи республика салалтатын кытта эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ону маны барытын мунньан тараан холобура биһи бу киирбит үп барыта бу 37 ыал Дьиэтэ бу хаалбыт ыалга бары көмөлөһөн оттон дьиэ-уот тутарга киириэхтээх диэн былааннаан турабыт. Нэһилиэк дьаһалтатын кытта эмиэ үлэлэһэн, билигин баартынан саҕалаабыт дьоҥҥо барыларыгар биһи учаастак булан, онно уотун, гааһын тартарыытын үлэтин эмиэ ыытан эрэбит. Улуус бэйэтин бюджетиттэн ылабытыр резервнэй фондаттан биһи күн мүнүүтэ тахса солкуобай харчыны эмиэ былааннаан олоробут уонна улуус туох баар тэрилтэлэрэ дьоно-сэргэтэ биирдии күннээх хамнас буолун ону таһынан араас аһымал акциялары мал тутар хас биирдии нэһилиэккэ пууннар арылланнар үрдүк хабааннаах үлэ бара турар. Онон этиэн бу күннэргэ уһаппакка кэҥэппэккэ эрэбит, бары бииргэ буоламмыт бу баартан эмсэҕэлээбит дьоммутугар өссө төгүл күүспүтүн-уохпутун мунньан тураммыт бу кылгас сайыммытыгар бу ыаллары дьиэлиир, уоттуур күүстээх улахан сорук турар. Онно да бу күүс-көмө буоларбытыгар өссө төгүл барҕа махталбын тириэрдэбин. Баһыы буолуҥ. Киэһэ буолбут. Хомустулаах буоллар, хомустулаах киэһэ буолар бүгүҥҥү маан тутар хайдах обращайся диye. Ну, киһини көрөн туран, киһи санаата көтөҕүлүннэ. Ни Хаҥалас общество, Хаҥалас дьоно түмсэннэр сомоҕолоһоммут, түргэн үлүгэрдик бу муста охсоммут, көмө хаалламмытыттан киһи үөрэр. Мин бу Хаҥалас обществоттан тиэрдиэхпин баҕарабын бу биһиги чилиэннэрбит, биһиги земляктарбыт сүүрэн-көтөн, мен бу правительство иһинчэ биһи дьоммут араас тэрилтэлэргэ үлэһитэр дьоммут улуус хаалтаттан кытта түргэнник билсэ охсон, тэҥҥэ үлэһэ охсон, былааннаһан күүс-көмө буоларбытыттан махтаныам этэ биһи земляктарбытыгар бу оҥортулаах күҥҥэ бу биир үөнэ санаатынан көмө буоларбытыгар хананан олорбуппутугар уонна кэлбиппитигэр мин былаана Хаҥалас общество аатыттан этэр буоллахпына бүгүн бу күҥҥэ правительство бастакы солбуйааччыларын кытта Бычков Кирилл Андреевичтыын, Соловков Дмитриевичтыын бу Олег Олешевтыын ити мероприятиеларыгар правительство күүскэ көмөлөһөрүгэр бигэ тылларын ылан турабыт. Уонна биһиги тэрилтэлэрбит Саха Транснефтегаз, Якутскэнерго, Медик компания салайааччылара Колодезников Алексей Засимович, Стручкова Алексей Александрович, биһиги землякпыт Алексей Петрович Славович, отой бигэ көмөнү оҥорбуппут диэн тылларын ылан турабыт. Ол улам көмөлөрүнэн үлэлээбит күүскэ көмөбүтүнэн биһи бу Олег Борисович курдук кылгас сайыҥҥа бу Өктөм нэһилиэгэр 27 учаастагы диэриэхтээхпит, гаастыахтаахпыт, уот ситимин тардыахтаахпыт. Оны түгэнинэн туһанан бу бүгүҥҥү кэсиэбитигэр сөбүлэспит артыыстары, айар бөлөхтөрү сөбүлэһэн кэлэн бу биһиэхэ концерт оҥороллорун кэлбиттэрин махтаныахпын баҕарабын. Дорогие друзья, вот сегодня утром прилетел с Москвы, встречался с Михаилом Ефимовичем, он передает большие свои соболезнования. С самого начала руководство Республики Константина Сергеевича, Андрея Владимировича, Афанасия Семеновича выразили глубочайшие свои соболезнования. И хотелось бы именно от лица первого президента попросить почтить минуту молчания память наших погибших. Они всегда будут с нами в наших сердцах. Михаил Ефимович очень глубоко скорбит. Он сказал, что в такие минуты мы должны сплотиться, проявить свою гуманность. Наши все хорошие качества, которые у нас, несомненно, есть, должны выйти на первое место. И мы все должны оказать свою самую искреннюю, самую посильную и самую необходимую помощь тем людям, которые пострадали в этом бедствии. Да? Михаил Ефимович выражает соболезнования всем жителям нашей республики, Актемского наследия, Англасскому и посылает он, поручил передать 100 тысяч рублей в фонд помощи и просит всех оказать тоже посильное участие. Спасибо большое. Принять участие в нашем благотворительном концерте откликнулось много людей. Встречайте на сцене Игнат Алексин, лауреат международных конкурсов, Иоганн Себастьян Бах, адажио из сонаты скрипки.